La démocratie est incompatible avec la vie. C'est mon postulat du samedi, qui n'engage que celle qui le dit, et je le dis. La démocratie n'est pas compatible avec la vie. Quand on préfère l'ombre à la lumière, on se réfère toujours à la loi du plus grand nombre. Peut-être parce que le plus sombre repose les yeux. On se dit que les hommes peuvent se passer de Dieu. Oui, j'ose dire que le peuple est un concept creux, qu'il n'est rien que la somme arithmétique de toutes les têtes de nœuds. Chic type, que ce type d'organisation politique dans laquelle c'est le peuple, c'est-à-dire l'ensemble des citoyens sans distinction de naissance et de compétence, le peuple, qui contrôle le pouvoir politique. Qui croit encore à ce jeu de rôle? Alors j'entends déjà, et je m'attends toujours à la bonne vieille réplique, selon laquelle la démocratie serait le meilleur régime à l'exclusion de tous les autres. Bon, en bon français, on dit le moins pire. Faute de mieux, c'est le meilleur par défaut ou par excès d'inconsistance. Et nous en sommes persuadés parce que nous sommes dupes de notre peur de la vie. On se range pour éviter le danger. On s'arrange pour ne pas devenir à nous-mêmes étrangers. Comme celui qui boit, pour ne pas voir qu'il a bu la coupe, mais jusqu'à la lie. Avec la démocratie, de quoi il s'agit? Tous les macros et les macrons l'ont compris et s'en servent pour nous asservir. Il s'agit d'être au four et au moulin en même temps, en marche et assis sur nos convictions, pour ne pas perdre leur parti. Il s'agit de réconcilier deux entités irréconciliables, la liberté et l'égalité, les droitiers et les gauchers, jusqu'à voir le monde avec deux yeux qui n'en font qu'un. Salut les borgnes. Il faut choisir, boire ou conduire. La démocratie a choisi de boire et de conduire droit dans le mur. À force de se vouloir libres et égaux en même temps, nous avons fini par n'être ni libres ni égaux, mais des numéros dans une grille de loto. Libres et égaux? Non, l'un ou l'autre. Ma voix ne vaut pas ta voix. Voilà le véritable esprit des lois. Les lois de la vie, qui doivent s'imposer à tout esprit, être entendues par tout entendement. La voix du malin n'équivaut pas à la voix d'un crétin. L'union fait la farce. La vie est soit monarchie, soit anarchie, tout tiers exclu. Et le pouvoir pour tous est un pouvoir pour personne, alors méfions-nous du faux partage. Rien ne vaut un bon clivage, soumis ou insoumis. Et c'est la vie, même si on n'est pas de cet avis.
Alors maintenant, on peut continuer d'entretenir le mensonge d'un idéal démocratique pour ne pas se dire qu'on ne fait qu'élire des potes ou des despotes sous-éclairés, mais qui savent nous faire marcher dans l'obscurité.